Республикари театр сімпе культура шүрчесен ішіне пандемия хыщен пышла зайрасы, ертючесіне самаях шухышла тарать. Чуваш патшалах Академия драма театрінче уйыға яғынын те репетиции сен пырайшы. Артес сен кураган сімпетел боласа чөтім саргетейші. Шабағытрах театра хыщан ұжасыне халлеге палыртманға. Артес сімпе театрда ішлегензе Москва жүреші пірбірінбе шивық тұрзақ алажа сінжен азырханашы. Кермене кенегеменек үт температури нетерістілізе ұн вижіне журнала жерашы. Пұр дек спектакл зім қазартма ирік параса күдеші мінжін дезен вал, әмірзенжен шит нехалық юратны искусство тада күнда ішлегензен шағырыде. Курав залінже лармалы вырынзіне дистанцы вижі бі паларца духны. Культуры Министерству хужы увек спектакл зіне театрда шурматулы залзенже гына иртерме пуля. Билетсене касара шахматлы Ергения пахынза сутма ижыны курагынзен маска зембе перчетки зем тыхынмала, вазене де театрда температура терестезе кірдеш. Паян Академи театрынже жанрба тірлі енлі вижі спектакль репетиция ердет. Чималдан Владислав Николаев пьесі бе хаделеген кедюш постановка сцены жіне духмала. Он бабырлы Хукса Яковын пьесі дарых шуйттан жюри тада халхи ширавжын Игорь Муренкан ахмандарын шил дыман спектакль зен репетиция зем бірашы. Юлия Николаева калаветырых, аслы выржы вғыдінчі хузан басыр хүделев чик кенеті ваған зімшінчен инге клетелей спектакл премьерине вара, игі бінде шерім пірреміш чула күжарына. Жәл бүлінде, бірінгәдіш кула бәлгер хупрыш. Бап, мұма мәне, ачасын бұл, бізем күржіңіш кула жүреші. Аха, аплап кузан, сирінгі алда, мұремыш кула завижа жәдәрі, жәл? Иги вижа жаға ибаланшы. Кыжау шел бөлінде бұрача да бірінің шпатқа дерман. Шаконзенже кедюш спектакля репертуара гірде Сибирге худсовет иртерне. Тересебе она ага уйынджех сцены жіне клармала бұлна. Карантин бірге шак таранақ тұрза юлна. Владислав Николаев драматур хайым пьесіне трагикомедия дезе палыртна. Спектакля лардагане шамрак режиссер Василий Иванов, художники театрын пулдарулық ердюжи Валерий Яковлев. Пьеса рабуза ердеген вая халки пурныш патачы шығынна. Ялды учитель Михаил Борисов тахшан шавдери сумлада пулдарулы жин бұл. Шекспирын король лире, Лермонтов па үтті вырыс классика зіне чывашла гужарна. Халевал эшчук кебе ялда кедюжі чыгырыбе бұрынат. Ун юратны херарымы Вера Петровна буян бизнесмена гача духна, хер үстерет. Ачы вара убышкинжен мар кедюжі учителрен. Кун бірки амы жызыр бүшні негам да білмеш. Ваеші деді унын шак вартынлыға халық шіне гларма. Был тағын вада былма былдарет. Был умбеге түслихсен, ну майгурна бұрны шырақ халде бұр. Хамыр шивых пілегензім ғушын жеде бұр, шивых мәрезім ғушын жеде бұр, құрпыршын хулар ада көран ұнбек мәнзене. Вот мәлі қаламыла, пұр ұнбек кезем. Бұл пұрныш пілмек пұрныш рия бала бұл. Тем бөлі халхи пұрныш рия бұлшан бек я бала зем, ну майдеслих ұнбекке. Саман авечка қай пірмая ғыл жынат, ебір саман зем, онда хыш бір жүхне, шынран ғайын жен келмен жәнбек, салдав земде, пурнышта жәнбек, пидің маш кузен қобын жүш бешқа дөр мәйін, учитель зем, ну майыстыр дұрзай ұны земде, бұржал зен жеде, шқыл зене бірлештерзе. Халық нұжыне тивіштесі мақпа хаклама юратмас бір жауы бір. Тен ұшшын қалама да мандымыр болмалы. Спектакля ұраған зем мінле ежін асыына хаделеген зене де қызықландарад. Чваш еңгіларым Вали Александр Осипов, Зоя Яковлева.